Abla, Korkma, ben yanındayım. annem nerede? Anne abi alıp gelecek. Sonra hep beraber gideceğiz buradan, tamam mı? Çişim geldi. Şimdi geldi. Nerede ki tuvalet? Gel. Bakar mısınız? Kimse yok mu? Herkes nereye gitti ya? Abla, çişim. Bakar mısınız? Abla hadi. Tamam, tamam. Çok geldi. Hayırdır? Ne oluyor, ne bağırayım? Tuvalet nerede? Bilmem. Bir düşüneyim. Hasta mısın sen ya? Söylesene, çocuk altına yapacak. O zaman şöyle yapalım. Siz şu kapıdan şöyle çıkın. Bakın sokağa münasip bir yer bulursanız oraya çövdürün. Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Ne münasebet ya? Siz avluda oturduğunuza şükredin. Babam görse var ya hepimizi kıt kıt keser. Daha da mı kesmesin? Anam, işedi bu çocuk. Ya biz avlu yükün sularıyla temizleyip işemek nedir ya? Tamam ablacığım. Tamam, ağlama, tamam. Ya sen nasıl bir insansın ya? Ya küçücük çocuğu üzmekten zevk mi alıyorsun? Ne diyorsun sen be? Arsız. Ananız size hiç terbiye vermedi mi? Bana bak, sakın anneme laf etme. Sen kendine bak önce be. Bana bak. Seni var ya gebertirim. Ne oluyor burada Kadriye? Hava. Ya bunlarda hiç utanma, arlanma yok. Ya bu çocuk avlunun ortasında işedi. Ne diyorsun sen ya? Ya alt tarafı insan gibi bir tuvaleti sordum. Sokağa şiddeti. Hala söyler misin? Ben bu yadyaban insanları evin içine nasıl alayım? Babam görse bana kızacak. Ebe Kadriye, ebe Kadriye. Kaş yapayım derken çıkarmadık, göz bırakmayın kızım. Korkma oğlum, korkma. Olur böyle kazalar. Gel sen benden. Kızım, sen de temiz öteveri getir çocuğa. Ama bizim valizlerimiz yanımızda değil ki. Başak ablada kaldı. Beyhan, İhsan'ı ara da bunların valizlerini buraya getirsinler. Sen de komşudan çocuk için birkaç öteveri al. Sen de Beyhan'dan temiz havluları al gel. Korkma Seyit Ali. Ben buradayken kimse sana bir şey edemez. Hadi biz şimdi üstümüzü çıkaralım da bir seni paklayayım. Bak hele. Sen armut belledin soyunmaya. Ya ben senin büyük halanım. Hiç utanılır mı? Ay bu gözler, bu burun. Tıpkı ananın küçüklüğü. Bileyim mi? Anan da sana çok benziydi ufakken. Tıpkı senin gibiydi. Anneme mi benziyorum ben? He ya, çok benziyin hem de. O da senin gibi çok tatlıydı. Ben ona sarılırdım böyle. Mis gibi kokar, gül kokar. Hadi bakalım çıkaralım şimdi. Hadi. Aman, söğüt dalı gibi inceymişsin. Ben sana ellerimle bir katmer yapayım da ye. Değil mi? Sen seveyim mi katmer? Ben yıkarım, siz zahmet etmeyin. İyi, yıka çocuğu sonra bana getir. Gel hele.
Beyhan abla. Bak gerekirse şöyle bir su daha yap. Hadi bir su daha. Tam şuraya, tam şuralara çamaşır suyu dök. Bak tam şuraya, tam şuralara çamaşır suyu dök. Lütfen, güzelce koksun. Heh. Baba, dükkana mı gideyim? Ha, Ben sana daha kahve yapacaktım. yok istemem. Beyhan kolay gelsin. Sağ ol beyim. Hayırlı işlerin olsun baba. Ya ben bunların hiçbirine yaranamayayım ki. Sanki olana bitene sebep benim. Beyhan abla, şu işim bitince bana benim şu otlardan biraz kaynatsana. Vallahi midem buruldu. Tamam gelinim. Beyhan abla lütfen bak güzelce yap şunu. Bak biraz daha çamaşır suyu dök.